sympathique et que vous avez l'air de comprendre la situation, je vais vous livrer un de mes petits secrets d'artiste. Voilà ma trousse de secours. Au cas où je me laisserais déborder par les sentiments, je verse mes larmes là-dedans. Vous devez penser que ce n'est pas très pratique, car il faut viser juste. Bien, je vous assure, avec beaucoup d'entraînement, on y arrive. Heureusement qu'elle est là, la petite. De toute façon, elle m'est indispensable. Que voulez-vous? J'ai le cœur fragile, moi. Une petite musique de nuit. Oh, une petite musique de nuit. J'entends dans ma poitrine gauche les éclats d'un verre de cristal. Vous souriez, n'est-ce pas? Un homme bardé de poils et aussi viril qu'une moustache qui se casse dès qu'il écoute du Mozart. Eh bien, souriez en 13. Au moins, cela ne fait ni tache, ni bruit. Oh, le silence. L'incommensurable silence. Mais qui n'en a pas rêvé? Le silence. J'aimerais le prendre dans ma main, le palper, en faire ma chose à moi, rien qu'à moi. Aboli bibelot d'inanité sonore. Connaissez-vous ce vers? C'est du Mallarmé, le poète du silence, d'un autre silence. Le silence du sens et de toute signification. Ah, tuez ces bavardages qui ne veulent rien dire. Le silence. Mais le voilà mon mot préféré. Le préféré des préférés. Imaginez la Terre auréolée de silence. La Terre devenue l'une de ces planètes sans parole et sans bruit. L'âme alors reprendrait son chant. Un chant interrompu par l'histoire, la grande histoire, celle du monde en train de se faire et de se défaire, celle d'un monde qui, en enfantant l'homme, enfanta la tragédie. En vérité, mesdames, messieurs, je ne suis ni fou, ni déprimé, ni tout ce que vous pouvez imaginer, observer ce décor d'hôpital. Cette propreté clinique n'était qu'une parade, juste un coup de pouce pour mon numéro d'entrée. Et oui, je suis un artiste et un acteur par-dessus le marché.
Un acteur qui se lasse trop vite d'un rôle pour ne pas vite en changer. En outre, avouez qu'on se laisse facilement intriguer à la vue de ces quatre murs aussi pâles qu'une Ophélie. Oh, pardonnez-moi cet emprunt, monsieur Hugo, mais ce soir, je me sens d'humeur poétique. Puis que voulez-vous, entre artistes, il faut bien s'entraider. À ce propos, saviez-vous que M. Hugo avait beaucoup d'esprit? Les hommes chassent, les femmes pêchent. Oh, quelle doigté dans la nature de la nature, dans l'analyse de la nature humaine. Oh là, je crois que je n'aurais pas fait mieux. Enfin, n'allons pas nous embouer dans l'innombrable sentier de la femme, nous nous égarerions. Comme je vous l'ai déjà dit, mon cœur est un peu trop gros ce soir pour ne pas éclater. C'est pourquoi j'aurais bien du mal à endosser le rôle de l'homme. Je préfère être l'artiste. C'est beaucoup plus confortable. Et cela me permet de choisir les costumes les plus saillants. Regardez, par exemple, comme je vais bien avec mon fauteuil. Du satin bordeaux et noir sur fond bordeaux. J'ai l'air d'un gentilhomme, confortablement installé dans son modeste château fin 18e auprès du feu. Il ne manque plus que la cheminée, la gazette du jour et le chien de race. Ah, la bonne vieille aristocratie. Il n'y avait qu'à souper dans l'argenterie, rêver dans la soie et l'on était un homme bien né. Un titre, et votre sang prenait aussitôt la couleur bleue des mers des Caraïbes. Ah, la fine fleur de l'humanité, comme elle sentait bon la pierre de taille et le crottin de cheval. Ah, mais laissons le passé là où il est. Et occupons-nous plutôt de notre présent. Car je ne suis pas dupe, cher public. Je devine que vous êtes ici pour m'écouter chanter l'avenir et vous prédire encore quelques beaux rayons avant la dernière nuit. Oh, nuit océan, combien de fois le monde vous a-t-il traversé? L'étrave humiliée, la proue souillée par les flots barbares. Oh, nuit océan, combien de fois l'homme s'est-il relevé, dégoûtant debout et le sang encore frais. Le monde a ses blessures, mais continue, tel un brave soldat, à regarder devant lui, malgré les horizons et les fils barbelés à perte de vue, malgré ces foules de rats et d'âmes boiteuses qui tracent les sillons. Le monde n'est-il pas admirable, mesdames, messieurs? Admirable et héroïque. Cet enfant, devenu adulte et qui, malgré tout,
cherche à vieillir dans la dignité, même s'il est prêt à en perdre la tête. Ce jeune fou, hésitant entre la sagesse et la mort parce que son instinct de survie ne sait pas toujours s'accorder avec sa raison. Versez au moins une larme. Mais je vous le demande. Une larme à la mémoire de ce combattant de toutes les guerres qui tombera au champ d'honneur. Bon, et maintenant, ça. Une larme multipliée par 1, 2, 3, 4, 5, cela commence à faire beaucoup. Et puis, il ne serait pas raisonnable de me considérer comme la pitié. Avec mon fessier délicat, mes frêles épaules et mon sens aigu du vertige, je ne suis pas de taille à demeurer assis sur un trépied au bord d'une crevasse pleine de vapeur à vous embuer les yeux. Revenons plutôt à nos bons mots, sans lesquels, je le crains, le monde ressemblerait à une bouillie confuse où l'on prendrait un ingrédient pour un autre. Un bon mot. Tiens, voilà sec tout d'un coup. Diable de buse! Bon, si seulement je pouvais en avoir une pour moi tout seul, une toute docile, toute mignonne, sagement assise sur mon épaule pour me susurrer de jolies phrases à l'oreille. Une muse fidèle comme un chien, mais qui n'irait pas renifler à droite à gauche. Oh, quelle aubaine ce serait pour moi, l'artiste, ma moitié d'homme. Elle resterait là, couchée à mes pieds, toujours dans mon ombre, et l'oreille dressée pour faire guet afin de prendre des nouvelles du monde et de m'en donner des nouvelles. Enfin, comme je le disais tout à l'heure, il ne faut compter que sur soi-même. C'est le tribut de l'homme. La solitude. Alors voilà un mot profond, presque étrange tant il est profond. Et pourtant, qui ne le connaît pas, ce mot divin? Alfred de Vigny disait « La solitude est sainte ». Moi, je dis « La solitude est le propre de l'homme ». Mais qu'il le veuille ou non, elle navigue dans sa peau. Elle navigue dans ses veines, elle lui colle à la peau, la solitude. Ah, si Dieu il y a, il doit s'extasier devant cette multitude de solitudes, chacune unique, différente, et qui malgré tout construisent des ponts entre elles pour se faire croire qu'elles sont comme les branches de l'arbre, différentes, mais ensemble. Oui. Si Dieu il y a, cette infinie solitude doit s'extasier devant ce miroir qu'est la terre. La solitude, si profonde, si affûtée, qu'elle vous coupe la carotide, vous tranche le larynx dès qu'on en prononce le nom. Et quand vous la regardez en face, bien en face, vous êtes fini. Non! Elle vous a fusillé.